Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waj'alna nawmakum subata waj'alna al-laila libasa waj'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waj'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'thirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu An-Naba. Suratu An-Naba utawi surat An-Naba Makiyatun iku bangsa Mekah. Jadi surat ini itu kadang disebut dengan surat An-Naba, kadang disebut dengan surat An-Naba'il Adzim, kadang disebut dengan surat Ammah, kadang disebut dengan surat Amma Yatasa'alun. Makiyatun iku bangsa Mekah. Bangsa Mekah niku enten dua definisi nggih. Terus nek awakmu kok maca Quran, maca tafsir utawa maca Quran, mriku kok enten keterangan makiyah. Makiyah niku berarti ada yang berpendapat bahwa surat ini turunnya di Mekah. Karena turunnya di Mekah, maka disebut dengan surat Makiyah, bangsa Mekah. Berarti nek surat Madaniyah berarti surat yang turun di kota Madinah. Tapi ada sebagian ulama yang memberikan pengertian bahwa surat Makiyah adalah surat yang turun sebelum hijrah. Jadi sebelum hijrahnya Kanjeng Nabi kok turun surat Quran, kok turun ayat Quran, maka ini dikategorikan Makiyah. Meskipun tidak turun di kota Mekah. Begitupun juga surat Madaniyah. Surat Madaniyah itu diberi definisi surat yang turun setelah hijrahnya Kanjeng Nabi. Pokoknya setelah Kanjeng Nabi hijrah, surat yang turun itu dikategorikan surat Madaniyah. Meskipun turunnya itu di kota Mekah, meskipun turunnya di kota selain kota Madinah, tetap disebut Madinah. Karena apa? Karena turunnya setelah hijrah. Terus terkait surat Quran itu kadang enten istilah Makiyah, enten istilah Madaniyah. Nanti juga dilihat dari sisi lain juga ada surat dikategorikan lain ya. Contohnya kayak surat ketika Kanjeng Nabi sedang tindakan atau Kanjeng Nabi sedang di rumah. Surat ketika turun ketika musim panas atau musim dingin itu nanti ada. Jadi di Ulumul Quran itu ada penjelasan mengenai surat yang ada di Quran, termasuk ini Makiyah. Terus Makiyah bisa didefinisikan surat yang turun di kota Mekah atau surat yang turun sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Lah Kanjeng Nabi hijrah niku wulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi hijrah wulan Rabiul Awal. Tapi gini kok awal tahun kalender Hijriah, kalender Komariah kan disebut dengan kalender Hijriah kan. Hijriah kan maknanya kalender yang
penghitungannya itu mulai Kanjeng Nabi hijrah. Mulai Kanjeng Nabi napa? Hijrah. Nek Masihiyah itu hitungannya mulai kelahirannya Nabi Isa. Nabi Isa kan Isa Al-Masih. Makanya namanya Masehi. Jadi kalender sing hitungannya menggunakan matahari Syamsiyah itu disebut kalender Masehi. Nek hitungannya menggunakan rembulan Komariah itu disebut dengan Hijriyah. Karena apa? Karena mulai penghitungannya itu mulai hijrahnya Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi hijrah itu bulan Rabiul Awal. Gini yo kok awal tahun ora jatuh Rabiul Awal, tapi jatuhnya bulan apa? Muharram. Jadi hijrahnya Kanjeng Nabi itu bulan Rabiul Awal. Tapi kenapa yang menjadi bulan pertama di kalender Hijriyah bukan bulan Rabiul Awal tapi bulan apa? Muharram. Nek coro pendapatnya Ibnu Hajar Al-Asqalani dan kitab Fathul Bari itu alasannya karena kerentek kepengen hijrah itu mulai bulan Muharram. Terus setelah peristiwa Bai'atul Aqobah Kanjeng Nabi ditekani wong Madinah sing padha bai'at marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu punya keinginan kuat ingin melakukan hijrah. Lah keinginan kuat hijrah itu muncul sejak bulan apa? Bulan Muharram. Sejak bulan apa? Muharram. Meskipun terrealisasi baru bulan apa? Rabiul Awal. Jadi Kanjeng Nabi sampai hijrah sampai ke Madinah itu peristiwanya pada bulan Rabiul Awal. Jadi ngoten nggih, iki sampeyan kudu ngerti. Ya, kenapa kok bulan pertama ning kalender Hijriyah kok bulan Muharram, bukan bulan Rabiul Awal. Padahal hijrah nih kejadian nih pas Rabiul Awal. Jadi alasannya karena azam keinginan kuat ingin hijrah itu sudah ada sejak bulan apa? Bulan Muharram. Kok bulan Muharram? Bulan apa? Bulan apa? Muharram. Meskipun kejadian hijrahnya bulan apa? Rabiul Wa ayatuha utawi piro-piro ayate surat An-Naba. Cara ning kitab sampeyan langsung 40 utawa 40 au 41. Ning kitab sampeyan ono ta? Kuwi sampeyan 41, kalau 40 nih. Ono arbaun tok 40 ora? Langsung 41. Kita wa arbaun. Oh, ora ono 40 nih. Nek teng kitab kula niku 40 atau 41. Wa ayat wa utai piro-piro ayate surat An-Naba ida wa arbauna ida iku siji wa arbauna lan 40 apane ayatan ayate. Jadi surat An-Naba atau surat Amma Yatasa'alun niki jumlah ayatnya ada 41. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Amma saking opo? An ayisain saking endine suwiji-wiji. An ayisain tegese saking endine suwiji-wiji. Yatasaaluna padha takon sapa wong Quraisy. Yas'alu takon sapa ba'du Quraisyin sebagiane wong Quraisy ba'dun ing sebagian kang liya. Ani nabai saking cerita al-adimi kang gedhe. Ani nabai adi bayanun iku penjelasan lidzalika syai'i maring mengkono-mengkono syai'. Wal istifhamu utawi istifham itu pertanyaan. Wal istifhamu utawi pitakon utawa pertanyaan litafhimi iku krana gedene syai' utawa gedene naba. Wa utawi nabaul adi ma iku perkara jaa kang teka
bi kelawan ma sinten an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayane ma minal Qur'ani saking Qur'an. Al-mustamili kang mengku itu maknanya mencakup. Kang mengku utawa mencakup apa Qur'an alal ba'si ing atase tangi saking kubur. Wa ghairihi lan liyane ba'as. Jadi ketika kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diutus dan dibekali mukjizat berupa Al-Quran, orang Quraisy itu satu dengan yang lain saling bertanya. Jajane sing digawa karo Muhammad kuwi opo? Jadi dipertanyakan. Jadi orang-orang kafir Quraisy itu satu dengan yang lain saling mempertanyakan mengenai Quran. Saling mempertanyakan apa yang ada di dalam Al-Quran. Di antaranya apa? Yang ditanyakan adalah masalah ba'as. Yaumul ba'as. Ba'as itu dino di mana orang yang sudah meninggal itu dibangkitkan dari kubur. Jadi banyak orang kafir Quraisy, banyak orang Quraisy itu tidak percaya nek wong mati wis ning jero kuburan rusak tulang belulangnya terus iso bangkit dari kubur. Makanya ono wong niku selain wong Islam nggih, selain wong sing duwe iman nggih, iku gak ada keyakinan nek wong wis mati wis bar. Jadi gak percaya nek ono yaumul ba'as, hari kebangkitan gak percaya. Tidak percaya kalau ada yaumul hisab. Tidak percaya kalau ada yaumul jaza. Jadi wong kafir itu gak percaya, okay? Ono yaumul ba'as, yaumul jaza, yaumul hisab itu gak percaya. Nah ini di antara mereka itu saling mempertanyakan mengenai apa yang ada di dalam Al-Quran, termasuk yaumul ba'as. Alladzi kang utawi Anas. Jadi maksudnya alladzi isine ini mau ya. Alladzi kang utawi Anas, hum yo Anas utawa ba'du Quraisy ya. Alladzi kang utawi ba'du Quraisy, hum yo alladzi fi endal Al-Qur'an mukhtalifuna iku padha sulaya kabeh, padha berselisih kabeh. Jadi di antara orang yang membicarakan mengenai Al-Quran, mengenai yaumul ba'as, satu dengan yang lain itu saling berdebat, saling berselisih. Jadi ono wong sing percaya, ono sing ora. Jadi nek mriki mukhtalifun itu maknane berselisih. Fal mu'minuna mongko utawi wong mukmin kabeh yusbituna iku padha netepake sapa mukminun hu ing Quran. Wal kafiruna utawi wong kafir kabeh yung iruna iku padha ingkar sapa kafirun hu ing Quran. Jadi wong sing padha berselisih itu terbagi menjadi dua kubu, satu kubu wong iman, satu kubu orang kafir. Orang kafir itu mengingkari apa yang ada dalam Al-Quran. Nek wong iman, wong Islam padha percaya apa sing ana ning jero Al-Quran. Iki termasuk yaumul ba'as. Kala aja ngono radhaun ngancam. Saya lamuna bakal podo ngerti sapa kufar ma ing perkara yakilu kang bakal tumiba apa ma bihim kelawan kufar ala ingkarihi ing atase ingkare kufar lalu maring ma
Sumakala nuli ojo ngono sayak lamuna bakal ngerti sapa kufar. Sumakala ya sayak lamun takkidun iku muwatake, takkidun iku takkid ya muwatake. Wajia lan ditekakake fihi endalem kala sayak lamun sing kedua apa bisumma kelawan summa. Jadi nek sing pertama niku sayak lamun, nek skala sayak lamun, nek sing kedua ana tambahane summa kala sayak. Tujuane nopo? Faedahe opo? Lil idani krono awe weruh. Di anal waida kelawan satemene ancaman asani kang kaping pindho asyaddu iku luwih banget minal awali saking utawa tinimbang kan pertama. Terus ngeten nggih. Nek wong kafir itu ora percaya sing jenenge wong mati ku iso diuripi meneh. Mereka tidak percaya. Nah, setelah itu kemudian diancam oleh Allah melalui ayat kala sayak lamun summa kala sayak. Ya wis awakmu ora percaya ora masalah, tapi jajal delok. Sok bakale awakmu ngerti dhewe apa sing arep mbok temoni, apa sing arep dadi piwalesmu. Terus ngeten. Kalau ada sesuatu hal yang aneh, sesuatu hal yang tidak biasa, yang aneh, itu jangan langsung tidak percaya. Jangan serta-merta langsung tidak membenarkan. Langsung orang percaya. Tapi sampai kudu punya landasan apakah kalian itu percaya atau tidak. Jadi ning kene ana loro, jadi dalil ana wong iku bisa percaya mergo ana dalil. Ana wong iku iso percaya nek wonge iso berlangsung. Contohnya ya, contohnya iki, sampe dikabari karo wong, ning kono pertelo ana wong bagi-bagi duit. Kira-kira sampean langsung percaya ora? Nek sampean perlu langsung, misal iki ya, sampean menyaksikan langsung, sampean percaya enggak? Nah, nek sampean percaya gara-gara menyaksikan langsung, berarti kepercayaan kalian tergantung oleh bukti yang kalian lihat, ya kan? Jadi ada pembuktian yang sifatnya melalui mata. Ada pembuktian yang sifatnya itu melalui dalil. Ya kan? Tak takoni, sampai percaya tahu ora nek Gusti Allah iku ono. Sampai percaya? Percaya. Sampai iso weruh Gusti Allah. Here. Sampai percaya mergone opo? Coba. Yakin. Sampai yakin nek Gusti Allah ono iku gara-garane nopo? Ibaratnya logika itu gini ya, kita ini, alam semesta ini merupakan ciptaan. Awake dhewe ana ning langit, ana ning bumi, itu mesti ana sing nyiptake. Contoh gampang ya, iki jenenge meja. Sampai kira-kira meja itu ana dengan sendirinya apa gara-gara ada yang membuat? Mesti ada yang membuat. Yang membuat siapa? Tukang. Kira-kira meja karo sing gawe meja yaiku tukang, bentuke padha ta ora? Mesti beda. Sama, makhluk dengan kholik itu pasti berbeda. Gak mungkin kholik pencipta dengan makhluk yang diciptakan mempunyai wujud yang sama. Nek cara ilmu tauhid ditakoni dalil atau bukti nek Gusti Allah iku ana iku apa? Yo onone alam semesta ini. Adanya alam semesta ini adalah wujud bahwa Gusti Allah mempunyai sifat wujud. Mungkin atau tidak, alam ini ada dengan sendirinya. Mungkin atau tidak. Perkara bujuk-bujuk ono. Perkara bujuk-bujuk apa? Ono. Padahal nih, nah
nek cara apa jenenge? Nek cara wong sing ora percaya kaya wong ateis itu mereka nggak percaya. Mereka saking biasanya wong ateis itu orang-orang yang pemikir. Terus wong ateis itu biasanya dia mempunyai keyakinan alam semesta ini berjalan oleh hukum alam itu sendiri. Jadi ono matahari terbit dari timur, tenggelam ke barat. Perubahan siang malam, waktu 1 hari 1 malam itu berjalan selama 24 jam. Tapi nek dipikir-pikir, sampai nek dipikir-pikir, nek panci siklus bahwa perubahan siang malam itu 24 jam. Gara-gara hanya hukum alam tanpa ada yang mengatur, itu yo repot. Repotnya piye? Sampeyan delok wae. Saiki nek cara kalender Hijriah, Muharram saiki malam piro saiki? Malam 3. Sampeyan delok malam 3 kuwi ketok ta ora rembulan? Belum kelihatan. Bulan purnama itu tanggal pinten? 14. Bulan purnama itu tanggal pinten? 14. Nggih. Makane Ayamul Bid poso waya pada bulan itu 3 dino. Ya, tanggal pinten? 13, 14, 15. Tapi nek bulan purnama itu tanggal 14. Kalau tidak ada yang mengatur, kalau tidak ada yang mengatur, ini bukti kalau alam itu pasti ada yang mengatur. Nek bulan purnama itu tanggal 14, ya, tiap tanggal 14 sampai nempoke enggak bulan purnama itu geser. Tiba-tiba malah tanggal 15 atau tanggal 16. Pernah nggak betul? Betul. Pasti tanggal 14. Ya kan? Pada 1 bulan Komaria itu berbeda-beda. Kadang sebulan 28 dino, kadang 29 dino, malah kadang 30 dino. Tapi bulan purnama mesti tanggal kita 15. Harusnya nek sesuai perputaran pasti. Nek bulan purnama 14 tambah 14 kita 28. Berarti 1 bulan harus 28. Enggak boleh lebih. Lah saiki kenapa kok kadang bulan Komaria itu kadang ono sing 1 bulan 29, ono sing 30. Nek cara ngendikane Bamun, lah nek tanggal 29, tanggal 30 kira-kira itu bulan ini. Coba ngene lho, sampai bayangke wae. Muter, kan muter, ya kan? Setiap perputaran, ya perputaran sampai bulan itu purnama itu kan 14, ya kan? Muter malah balik kan 28 petang, ya kan? Mulai tanggal 1 kita sithik sendiri, loro semakin terang, telu terang, tambah terang sampai tanggal 14 purnama. 15 isek ketok kurang sedikit, 16 kurang sampai 28 orang ketok. Bener kan ya? 28 orang ketok. Andekan alam itu berjalan sesuai dengan hukumnya, 1 bulan itu mesti 28 dino. Karena apa? Biar siklusnya itu pas. Tanggal 1 ono siki, ya kan, saya ketok peteng ora ketok kecuali nganggo mikroskop. Kok mikroskop nganggo apa? Teleskop. Terus baru kuwi luwih ketok tanggal 14 purnama. Tanggal 15 rada berkurang 28 ora ketok. Engko tanggal 1 balik meneh. Muter harusnya itu tiap bulan kudune 28 dino. Lah saiki kok ono semulan kadang 29 kadang 30. Lah tanggal 29 karo tanggal 30 kira-kira bulan ini transit ini kudune kan muter ben pas 14 tambah 14 pinten mau
28. 29 niku ning dijajah. Cara bangun riyen nerangake ngoten. Nek wong terlalu percaya alam itu berjalan sesuai aturannya sendiri tanpa ada yang mengatur. Itu harusnya seperti itu. Tapi gini yo, kok kadang sebulan itu enten 29 dino, kadang 30 napa? Iki kanggone wong sing ora percaya nek wong mati iso dibangkitke meneh. Wong sing ora percaya ana yaumul ba'ats iki Gusti Allah maringi beberapa dalil. Karuan so wong kafir sing ora percaya pas ditangekake teko kuburan kan ngerti dhewe. Mereka kan akhirnya jadi tahu. Oh iya yo, ternyata wong mati iso diuripke meneh. Besok ya pas sinten malaikat Israfil niup trompet. Suma'au ma'an uli awi isyara sinten Allah Ta'ala ilal kudrati maring kuwasa alal ba'si ing atase nangikake teko kuburan. Faqala mongko ngendika sinten Allah alam naj'alil ardo bihada. Alam naj'al ana to ora dadiake sapa ingsun Allah al ardo ing bumi bihadan ing lemek. Kirosan tegese lemek. Lemek paham yo? Lemek niku kados stiker ngoten lho, sing dibentangaken lemek. Nek cara kene apa? Apa? Yes, kowe taplak ngono, yes, kowe karpet, kowe dibentangaken. Kalmadi hale koyo bandulan. Jadi ngeten nggih. Jadi nek sampean tahu krungu hadis utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Golek ilmu awit teko bandulan, maknane awit cilik ilal lahdi sampai masuk ning jero riyang lahat. Enten hadis kados ngoten. Iku maknane wong kuwi wajib golek ilmu awit cilik nganti wong mati. Maknane wong golek ilmu, wong ngaji ora ana batas usia. Ya, meskipun nek sekolah kan ono standar minimal harus lulus SMA misal. Tapi sejatinya wong golek ilmu ora enek batasnya. Ya, maksudnya biadai ngeten. Sampai nek golek ning kamus, biadai maknane sesuatu yang dibentangkan. Nah, gara-gara ini loh ya, gara-gara ini dulu ulama tafsir itu meyakini bahwa bumi itu datar. Bumi itu apa? Datar. Tapi kemudian akhirnya ahli tafsir yang setelah masa itu akhirnya sepakat bahwa bumi itu apa? Bulat. Karena apa? Karena saking gedene bumi, meskipun bulat, saking gedene itu ora krasa. Kaya bayi sampe delok yo, bayi niku nek ning bandulan iku akan kerasa nyaman nek bandulane niku digerakake. Ana bayi kok delek bandulan, ngerti bandulan lan nggih? Apa sih bahasane iki? Nek ning kene nopo? Sing go bayi sing iso ayunan, nah ayunan bahasa Indonesia yo. Lah kaya ayunan ngoten lho, sampai dolanan ayunan nek ora digerake kira-kira nek mata ora. Nah, jadi bumi niki ya bumi niku saking cepete gerakane. Saking gedene bumi ini, itu sampai ora krasa nek bumi ini bener-bener bergerak. Karena memang bumi ini besar. Jadi koyok-koyok bumi ini memang terbentang luas. Ya, saking luasnya bumi sampai orang itu tidak merasa bahwa bumi ini sedang bergerak, padahal bergerak. Nah, Al-Quran itu diredaksikan bahwa bumi itu madan. Madan itu maknanya koyok ayunan, koyok timbangan, maknanya itu bergerak. Tapi karena bumi itu luas, saking luasnya nek mriki diibarataken madan itu ditafsiri firosan. Firosan maknanya lemek. Wal jibala lan dadiake sinten Allah al jibala ing pira-pira gunung autadan ing pira-pira pakok. Jadi gunung itu pakok bumi. Jadi gara-gara pakok bumi ini padha
dikerui ya kan, podo ilang gunungnya, akhirnya buminya gampang pucat banjir. Tasbutu tegese tetap dia sebab autat opo al ardu bumi. Kama tasbutu koyo oleh tetap opo al khiyamu kemah. Bil autadi kelawan piro-piro patok. Sampai nek weruh kemah niku tenda ya kan. Kemah itu bahasa Arab loh. Khimatun maknanya kemah. Wong kemah, wong nek berkemah kan identike mendirikan apa? Tenda. Lah tenda niku kudu ana pakune, kudu ana sakane, kudu ana patoke. Jajal nek ana kemah ora ana patoke, kira-kira iso ngadeg napa, Bro? Padha karo omah. Sampe bangun omah ora ana patoke, ora ana pondasi, ora ana cagake, ora ana sokone, iso ngadeg. Ora iso. Padha karo bumi. Bumi ini ada pakunya, ada autatnya. Autat itu maknane paku, maknane patok. Lah patoke bumi niku napa? Gunung. Makanya enten yang menyamakan bahwa ulama itu ibarat kayak gunung. Karena ulama itu ibaratnya padha karo patoke bumi. Nek ora ana ulama rusak bumi. Ya. Jajal sampai dulu. Nek ning donya iki ora ana wong alim, ora ana wong pinter. Isine wong goblok kabeh misal. Yo, pemimpine goblok. Sing dipimpin goblok. Isine wong goblok kabeh, rusak ta mboten? Rusak. Wong goblok kan orang yang tidak bisa memanfaatkan sesuatu dengan semestinya. Misal negara dipimpin pemimpinnya goblok, menterinya goblok, wabis ini mau goblok, rusak negara. Makanya ulama itu disamakan seperti gunung, maknanya lebih jadi patok. Wal istibhamu utawi istibham pitakonan lil takriri iku krana netepake. Dados Gusti Allah itu taklet bentuk istibham ya. Apakah kalian tidak mengetahui bahwa akulah yang menciptakan bumi yang terhampar luas dan menciptakan gunung-gunung sebagai paku bumi. Lah Gusti Allah takok ngeten iki tidak membutuhkan jawaban. Maknane ana pitakonan iku sing tujuane ora takok. Ya, misal ya kan. Misal ana wong tuane sampean takok. Ya kan? Takok karo sampean dikirimi mondok, dikirimi sulang misal 500.000. Lagi telung dino duwite entek. Sampean telepon, "Pak, aku kula telas." Terus bapaknya sampean takut, "Lho, wingi lah awakmu tak kirimi 500 kan?" Bapakmu takut niku tujuannya untuk bertanya, ya, apa untuk biar kalian mengakui bahwa barusan dikirimi 500.000. Tujuannya bapaknya sampean takut itu agar kalian menjawab apa tidak? Agar kalian butuh jawaban apa enggak? Bapak kalian bertanya. Tidak semua pertanyaan itu motifnya untuk bertanya. Kode karo misal perintah. Apakah setiap perintah itu harus dituruti? Contohnya ngeten. Ya, sore-sore arep maghrib, sampean menek wit. Ya, sampean menek wit. Terus dilori karo ibu ngene. Yo cung, dhuwur meneh, meneke kurang dhuwur. Kira-kira sampean menek munggah meneh apa sampean mudhun? Padahal ibu sampean ngakon kurang dhuwur. Jadi ku ono amper ya, ono perintah tapi tujuannya mencegah. Padha ono kalane wong takok, tapi sebenarnya ku ora membutuhkan jawaban, tapi apa membutuhkan pengakuan. Le awakmu kan lagi telung dino tak kirimi duit 500.000 kan. Tujuannya apa? Sampai ngaku, nggih Bu, nggih Pak. Lebih telung dino perlu dikirimi. Tujuannya biar sampai mengakui, sama kayak ini.
Gusti Allah ngendika, lho bukannya kan aku sing iso nyiptakake bumi ya kan terhampar luas, saya menciptakan gunung-gunung sebagai patok bumi. Akhirnya orang-orang aku iya nggih jenengan sing damel Gusti Allah. Jadi tujuannya bukan untuk bertanya, tapi agar ada pengakuan. Wa khalaqna lan nyiptakake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh azwajan hale berpasang-pasang. Dukuron tegese pira-pira wong lanang wa inasan lan pira-pira wong wadon. Jadi Gusti Allah nyiptakake gender mek ana loro. Nek ora lanang yo ora ana ping telu, ora ana yang ketiga. Jajal ya sampai moro ning Thailand. Ning Thailand itu jenis kelamin itu ana 12, bono 13, bono piro. Jadi ora mung wong lanang karo wedok. Wong ana wong lanang ya kan, tapi penampilane wedok, senenge wong lanang. Ono ya, jadi diperinci ning Thailand itu kados ngoten. Padahal asline niku yo Gusti Allah nyiptakake jenise mek loro, nek ora lanang nggih. Lah ngono kok ana wong sing ngomong ngene. Jadi ana wong lanang ngomong, "Oh, jiwa saya terperangkap dalam tubuh yang salah." Jadi ana wong lanang ngerasa nek jiwae wedok tapi dilahirke dalam kondisi fisik wong lanang. Ngomongnya jiwa saya terperangkap pada tubuh yang salah. Wonge lali nek Gusti Allah itu ora pernah salah. Ya. Jadi dia mengatakan bahwa Allah itu salah menempatkan jiwanya pada tubuh yang tidak tepat. Makanya rame orang LGBT ya. Waja'alna sampai dulu ya Gusti Allah itu nyiptake menungso pertama kali Nabi Adam. Terus teko tulang rusuke diciptake Hawa. Wong loro bar terus dadi akeh. Sampeyan bayangno, nek Gusti Allah wae iso nyiptakake menungso sing asale ora ana apa-apa nih. Asale kan ora ana menungso. Mosok mustahil nek Gusti Allah iso nguripake menungso sing wis mati. Jajal sampeyan logika ya. Asalnya Nabi Adam itu boten enten. Terus tiba-tiba diciptakake kali Gusti Allah. Baru terus ono Hawa, terus akhirnya ada kehidupan, ada banyak keturunan dari satu generasi ke generasi yang lain. Saya ini mas, nek menciptakan dari sesuatu yang sebelumnya belum ada, dengan menghidupkan sesuatu yang sebelumnya ada, kira-kira lebih sulit mana? Menciptakan sesuatu yang belum pernah ada dengan menghidupkan kembali sesuatu yang sudah ada. Kira-kira gampang. Gampang menghidupkan sesuatu yang mati yang sebelumnya hidup daripada menciptakan dari yang sebelumnya belum pernah ada. Jadi nek dipikir yo orang bangkit dari kubur mungkin wae kanggone Gusti Allah. Wong nyiptakake alam raya ini yang sebelumnya belum pernah ada aja Allah mampu, apalagi hanya sekedar menghidupkan orang yang sudah mati. Yo tambah mampu. Jadi ini beberapa dalil yang Gusti Allah itu mampu menghidupkan orang yang sudah pernah mati. Waja'alna lan dadosake sinten ingsun Allah naumakum ing turune sira kabeh subatan ing istirahat, ngaso. Rohatan tegese istirahat li abdanikum maring pira-pira awak sira kabeh. Jadi Gusti Allah nyiptakaken tidur. Itu tujuannya agar menjadi media untuk istirahat badan. Terus ngeten. Kenging nopo kan Gusti Allah kok mencontohkan tidur. Karena apa? Tidur adalah posisi di mana posisi itu paling dekat dengan orang mati.
Jadi wong turu iku akale kan ketutup. Wong turu iku kaya ya wong mati. Mong terus sak badane turu niku terus Gusti Allah maringi urip meneh. Makane sampeyan nek donga arep turu piye? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Sampeyan niku meyakini bahwa sampeyan tidur itu sampeyan meyakini sing uripaken niku nggih Gusti Allah, sing ngeki mati nggih Gusti Allah. Lah, kenapa kok di sini yang disebut niku naum? Naum itu maknanya turu, karena posisi tidur adalah posisi yang paling mendekati orang mati. Kayak orang tidur dalam rentang waktu yang lama, contohnya nopo? Contohnya kayak wong koma, meskipun belum mati tapi dia tertidur. Nah, turu niku media untuk relaksasi tubuh. Nah, nek ngene Quran uniki Quran itu dia menggunakan istilah subata. Didelok ning kamus sabata itu maknane ngetok. Maksudnya memutus dari satu aktivitas ke aktivitas yang lain. Makanya sampai nek kerja kesel, nek kepengin kesel ilang, salah satu caranya ya dengan tidur. Makanya dino niku ana sing arane dino Sabtu. Dino ana dino napa? Sabtu. Sabtu maknane istirahat. Makanya wong Yahudi biyen iku kerja, dino sing dilarang kerja niku dino napa? Sabtu. Dino Sabtu itu waktu rehat. Nggih. Waktu rehat, makanya nek dino Sabtu, wong Yahudi ora kena kerja, kudu fokus napa? Ibadah. Makanya dia itu ana kejadian Sabtu kelabu nggih. Enten kejadian dino Sabtu dilarang golek iwak, wis ashabul ailah dilarang golek iwak, dikei peraturan. Jadi ana desa jenenge desa Ailah, penduduke mayoritas menjadi nelayan. Nek nelayan berarti pekerjaannya golek iwak. Diwehi peraturan teko Gusti Allah, pokoke lewat nabi nggih. Pokoke awakmu bebas kerja terserah, tapi nek dino Sabtu ora kena kerja. Kudune fokus ibadah. Akhirnya dicoba karo Gusti Allah. Golek iwak dino Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Ya kan? Iku iwak iku ora ketok. Tapi nek tiap hari Sabtu iwake ketok muncul ning permukaan. Jadi koyok-koyok iwake ngiji. Ya kan? Nek mulai Ahad sampai Jumat sampai Jumat ora ketok, tapi nek Sabtu ikannya muncul ke permukaan. Lah jenenge wong Yahudi kan cerdas. Akhirnya duwe cara. Nek ngene dino Jumat aku tak pasang jaring, dino Ahad aku tak angkat. Tapi nek ana wong pasang jaring dino Jumat ngangkate dino Ahad, padahal iwake muncule dino napa? Sabtu, kira-kira kecekele iwake ning jaring dino napa? Sabtu. Padahal nek dino Sabtu iki wis pokoke wis yo ora kena ngecek iwak arep boleh pekerjaan gak oleh. Kudune fokus napa? Ibadah. Wah, akhirnya masyarakatnya terbagi ono sing amar ma'ruf nahi mungkar. Cara yang kamu gunakan itu keliru. Tetap kamu melanggar peraturan Gusti Allah. Ono sing cuek. Cuek kae lah, terserah. Engko lak kena ada itu. Ternyata bener. Melayani sak badane njupuk iwak, balik ning omah, turu tangi turu sirai berubah. Sirai berubah dari napa niku kok ora dadi iwak, dadi kirdun, dadi kethek. Sing berubah dadi kethek iku ora mung melayani, wong sing ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar melu dadi kethek. Ini terjadi di hari napa? Sabtu. Jadi Sabtu itu maknanya napa? Maknanya pemutus dari satu aktivitas ke aktivitas yang lain. Makanya turu itu jadi media relaksasi tubuh. Dia nek kepengen kesel, kepengen istirahat, yo carane napa? Wa ja'alna laila libasa, wa ja'alna lan dadosake sinten ingsun Allah alaila ing wengi libasan ing pakaian. Satiron tegese penutup disawadi kelawan petenge lain. Jadi
Gusti Allah ndadekake wengi niku peteng. Wengi itu diibaratkan seperti pakaian. Maknanya nopo peteng. Nah, maknanya peteng itu tidak identik dengan sesuatu yang negatif. Ya. Biasanya kan ono ilmu putih, ono ilmu apa? Hitam. Hitam itu negatif kesannya orang. Jadi Quran itu memberitahu ke kita bahwa malam diciptakan gelap itu justru menenangkan diri. Untuk menenangkan diri, menenangkan hati dalam posisi malam. Makanya ojo wale yo, wale engko nek waya iso rino turu nek awan melek. Jadi nek awan yo kudune ngeten iki. Nek awan kudune rame, nek bengi kudune napa? Kudune adem. Ya, makanya wong nek turu sing apik itu dalam posisi gelap. Cara kesehatan ternyata cocok. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beriin ngendikani sahabat nek wayah bengi turu lampu dikon mateni. Lah bagi sahabat karena riyen itu terbuat dari obor, berarti kon mateni ben tidak terjadi kebakaran. Ternyata ilmuwan itu tertarik, kenging ngopo yo Kanjeng Nabi kok ngakon tidur dalam kondisi gelap. Ternyata tidur dalam kondisi gelap tidak ada lampu itu justru membuat tubuh kita lebih rileks dibandingkan tidur dalam kondisi terang. Nah, ini terus ilmuwan itu neliti, kenging ngopo yo, kira-kira opo nek turu dalam kondisi gelap. Ternyata tubuh itu kalau tidur dalam kondisi gelap itu akan menciptakan hormon yang namanya hormon melatonin, hormon yang bikin tubuh itu menjadi rileks. Makanya sampai nek kesel turu, kepengen tangi turu fresh awake, sampai coba tidur dalam kondisi itu wallahu alam bisa. Soal aslinya. Bismillahirrahmanirrahim.